Va Selahaddîn, mi terkî dinya kerd. Û ez bimanî jî mi terk kerd û ez şêrî jî mi terk kerd. Vaj, heçî dostî ma yê, ehbabî ma yê hîn ra jî vaj. Temamê heyatî xwu hesrî dinya mekirê. Faydê dinya çin ya. Dinya fanî ya, ew emeg û kam bido dinya en şino. Yew faydeyêk ci rê temîn nêkeno, beno nedamet. Inay ra wa temamî xayê şima hesbî axretî bo, axretî bixebitên, axretî xwu tercîhê dinyayê xwu ser bikirên. Çira wel axiretu xeyrun we ebqa. Axiret xeyr û baqî yo. Dinya şer û fanî yo. Ay ra lazim û gerek şima axiret xeyr û baqî û tercîhî fanî û şer ser ra bikirên. Dewamî hîdayetî misilmanîyê xwu de dewam bikirên. Meşxûlî bi dinya mebên, çim bi qasî şima pê îdareyê xwu kenî, bi qasî ayê dinyayê xwu de îstîfade bikirên. Wa sey xîretî şima zêd qabî axretî bo. Dinya fanî ya û pênê dinya ya, qîyamet nizdî yo. Ay ra gerekî ti jî temamen dinya terk bik. Nîbû tu qab dinyê xwu rê hînî bixebitî. Bes tu dinya xebitîya mi ra va. Mi va qebûl kena, va lazim gerekî ti daîmî şêrî her dew, her dewêk ma ra hes keno, wezîfê ma wo. Mantiqê Şêx Elî Efendî gerek ti şêrî her dew, her keye, her kes ra vaj. Pî min, min. Ma qabî hîdayetî şima, qabî seadet û selamet şima, ma fedakarê zaf pîl kerd. Ma heta ma zanê xwu ra vêrd. Ma malê xwu ra vêrd. Ma ehl eyalê xwu ra vêrd. Sirf ma persa heq şima rê vajî, rayê hîdayet ma şima rê vajî, ma va, ma ser zaf giran bi ma. Gunê ma rişîya. Pê ma vêşa. Ma bîme mihacir. Ma bî menfî. Ma ezîyet dî. Ma gunê xwu rişna, ma gun rişna. Ina ay ra wa dostî ma enê bizanê, sirf qabî yin bi. Ina ay ra wa ma ra mevisên. Kam eno îtîqadî ma ser bêro, ma yin benî heta hewzî Resûlî Ekrem. Ma yin benî heta Cennetül Fîrdews resnênî Pêxember. Kam ma dima bêro, kam zê îtîqadî ma îtîqad bikiro, ma dima bêro mutleqa şino hewzî Pêxember ser. Mutleqa şino Cennetül Fîrdews. Ênî vatişan yin ra vaj. Nêbo ti qabî dinyê xwu, ti qabî zewq û sefayê xwu terkê ênê wezîfe bikirî, ti bikirî, ti mesûl î, ez enka ti ra vana, en wezîfe dana tu. Enew ti nêkirî, ti mesûl benî. Gerek ti xwu mesûl nêkirî, biva heta mi ra bêro, eno wesîyetê tu ez ana ca, bişa. Keyfî ame, va Hazret Mewlana Xalid Abo mi ra vano, Elî wir destmaj bîr, ma nimaj kên. Eno va, va mi rê aw biyarên. Destmaj guret û wiriş qalîyê xwu ser û wefat kerd. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم احشرنا في زمرتهم ونور قلوبنا بهمتهم وآمن روعتنا بسطوتهم واحفظنا من شرور الظالمين بغيرتهم ووفقنا. وفقنا لأعمال الصالحات بهمته. آمين، آمين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. لله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Reb, îmanî kamil, emelî salih, ewladî salih, rizqî wasi, helal, ma rê îhsan bik. Amîn. Hifzî ma bik bela musîbetî dinyayê axretî ra. Amîn. Wendişî awe hewzî Kewser, şiyayişî cennet, dîdarî xwu, dîdartîyê peyamberî xwu ma rê nesîb miyeser bik. Amîn, amîn. Ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Va Selahaddîn, mi terkî dinya kerd. Û ez bimanî jî mi terk kerdo.